Aloha nui kākou, ʻo Mahina Minute kēia. E hiki mai ana nā pō mahina ʻo Kū, he manawa kūpono e hana lima ma ka honua. Eia aʻe ʻo Nahe Teixeira, he wahine mana e wehewehe mai iā kākou no ke aha puni ʻo ia i ka hana lima. Aloha, noʻu, like ka lilo ʻana o ka mahina me ka hana lima ʻana, um, no ka mea, ke lilo nā mahina he ʻano holoʻokoʻa no nā mahina a pau. A ma koʻu hana lima ʻana, inā ʻaʻole wau hana lima, koʻu ʻano he ʻano kaumaha a moloā. Um, ma koʻu hana lima ʻana i loko o ka loʻi a i ʻole, a i ʻole ma koʻu hale. Like me ka mālama ʻana i koʻu kino a me koʻu ʻano, he kuleana noʻu no ka mālama ʻana i ka loʻi a nā mea ʻē aʻe. ʻAe. ʻO ia wale. Mahalo. A hiki i kēia Mahina Minute aʻe, e ola nā ʻohana.